Atongoi kyamanĩ kya ODM nĩmaweta kana me nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad based nginya mwaka wa 2027, maiweta kana ũsakũaninĩ mũnene makaumya ndongoi kyamanĩ kĩĩ kya ODM kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. ODM yasya kana kethĩwa ĩtina wa 2027 maikakwata kĩvĩla kĩu, makakwatĩanĩa na silikalĩ ũla ũkethĩwa ũtongoinĩ kũsukumĩĩsya mavata ma ene nthĩ. Maithingĩlĩla kana kyama kĩĩ kya ODM nĩ kĩlũmu na kĩendeea kwĩanĩsya mĩvango ya mũtũtia Raila Odinga. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala kyama kĩĩ kĩendee kũtanĩa myaka 20 na kũlilikana ũtongoi wa mũtũtia Raila Odinga, nĩmathingĩlĩla kana ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 makaũngamĩa mũtongoi ũla ũkethĩwa kĩng'ang'anĩonĩ kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident. Sisi kama chama 2027 lazima tutengeneze serikali. Tumekaa katika upinzani miaka nyingi. Tutatengeneza serikali na wale watu wako na fikra kama yetu. Kwa hivyo, kwa sasa mpaka 2027 tunashirikiana na serikali hii ya broad based. Tunashirikiana, lakini pale mbele tutajipanga, tutaambiana ukweli, ndiposa tuinue bendera ya chama cha ODM mbele. Lazima na sisi tushinde. Nĩmakũweta kana kwa oyu me ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nginya mwaka ũsu wa 2027, vala makavikĩe kũseũvya silikalĩ kana kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla ĩkethĩwa vo nĩ kana kũsukumĩĩsya kũthĩnĩkĩwa kwa mavata ma ene nthĩ. Ikifika mwaka 2027, we are either going to be the ones forming government or we are going to be part of government. Nimesikia wengine wanasema ya kuwa sijui hatutaongea na nani. Let me tell you, wale ambao kwamba hatutaongea nao sisi ni wale wa kabila, wale walitutusi wakati tuko hai, wale ambao kwamba walitutusi wakati tumekufa, wale ambao kwamba la kwanza, la pili ni kuwagawanya hawa watu kwa misingi ya dini, rangi na kabila. Hao ndio tunaojua ya kuwa hatutaongea nao. Ĩngĩ yu atongoi aa nĩmavũthĩĩsye nzeke sya kana kyama kya ODM nĩkyendee na kũvalana na maweta kana nĩ kĩlũmu na nĩmakũendeea na ngwatanĩo nĩ kana kũkyaĩlya mbeange. Took a lot of sacrifice from our leader to bring us to where we are today. It was not about selfish interest or selfish gains. If there's anything Raila taught us, is how we move together as a people, how we could consolidate our views and make one decision that we stand for. Kuna wale ambao wamesema ati vile baba sasa hayuko, chama inaenda kusambaratika na chama inaenda kukufa. Nyinyi kina mama mnakubaliana na hiyo? Mnakubaliana na hiyo? Juzi niliposema hii pa chama bado iko ngangari, watu walikuwa wanasema, "Huyu Ruth anasema nini?" Leo umeonyesha, umeaibisha, umeonyesha ODM bado iko ngangari. Na tuko na party ile iko ngangari. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.